ano ni Bombo Mark Joshua Kabasan. Kabin, Bombo Jokong. May isang pulis iti natakawan ijay barangay Kabaruan na baknotan na La Union deti alleged robbery incident nga deti biktima ket ni PSSG Lodovico Licodine yang kibutista agtawon iti 40 PNP member nga nakasign iti RMFB 113 PRO1 nasawaan ken agnaed iti nasao nga lugar. Iti pakpakuna nga investigasyon rumrumwar nga sakbay iti napasamak nga panagatakawan deti biktima ket inpan na deti slingbag na iti uneg iti kwartuda partikular iti Durabaxda. Deti biktima kadwa na iti pamilyana ket agin inanada iti sala iti mismo nga balayda ket iti pagriingda iti bigat Bombo Daniel idi Kalman ket tamatken nga diskubreda nga dati sliding window nga adaan iti laod nga paset iti balayda ket nadadaelen ken dati Durabax nga nangipanan na iti slingbag na ket na warawaran wenno mapapati nga iso iti inubra deti aga tatakaw nga nagbirbiro iti mabalinda nga takawon. So that is slingbag nga nadakamat iti biktima nga mapapati nga natakaw ket naglaon iti na dumaduma nga klase iti ID ken kastamot dati issued firearm na ken dati paltog na nga Glock 17 nga dati serial number na nga 38130 kata na iraman pay nga inala babaen dagiti saan pay nabigbig nga suspect. So iti mapapati kasimrakan dagiti suspect bomborinyal ket iti mismo sliding window iti balay or iti kwarto deto biktima ket iti agdama deta palangmet iti impormasyon nga naala tayo bayat iti panagturong tayo iti baknota na police station ket barbarang ito madamdama Budinyel nagunmet ni Apo Hepe siguro di big time to kita dito to makapatpatang tayo may panggap deto napasamak nga panagtakawan nga iti nga pinatakaw ket mismo nga issued firearm no paltog iti mesa nga police. Awan kas na tabong Bombo Jokong. Bombo Daniel? Awan di kas ka natakaw kas kwartawan. As per report, di ko tinamdamang tatay, Bombo Daniel nga maawamot iti may sungbat dagiti desk officer. Kaya nakasamat nga, dagiti muna din naman ko kasi nakaikabilin ti initial, Bombo Daniel nga awamot, dagi ID lang, ID, kan kastamot dito issued firearm na, iti natakaw Bombo Daniel. Okay. Kaya mas per di picture, nakalatayo mo at nagpagpakata tayo pagbitat tayo, sakto nga na kontakta ni Hepe nga mapagbita lang nga nakapatang. Dahil mo tintindakin na tayong picture na warawara as makita mo Bombo Daniel na warawara di unag ti kwartuda tagitay Durabax na kasta ti nasangpatan iti PNP iti nagreporten dati police nga biktima iti panagtakawan na Bombo Daniel. Ngam da police at that time mismo pagtangandang di napasamak di panagtakawan na Bombo Jokong. Uwang nga ron Bombo Daniel taas per report ket alas 8:30 or pinag-report na gamin 8:30 ti bigat iti PNP nga maumot ti nadakapat na petino inya diag sakto nga oras nga panagringdang ngam di damag mo ano adda di unod ti balay da adda Bombo Daniel ta di slingbag na impan na di kwarto da di Durabax da en naturog da di salas en kinabigatan na kasimaten nya iti nakita da nga nadadaol da di sliding window ken nakastamat dati Durabax ket na warawaran na Bombo Daniel. Pwede dalangan na po tanan na ijay nagnandang sliding window Bombo Jokong hanabalita ma-follow up to lang iti data iti otoridad na awan ti karubatan saan dumnang balay nga ta yan ti batog ti tawa nga nagnandang itoy nga manibulaw hanabalita may follow up to data ijay badlang baknutan na Philippine National Police jay to interview badadabakin ni Police Major Jeffrey Sanchez sa Hepe ti baknutan. Pagduan tanto ito no damdaman Bombo Daniel ni Sir Sanchez may paggup ka dito nga report agas makita di yung picture nga senda talaga nga dinadaol da at isling window kas lali ko dan ti balay dito Bombo Daniel asla dati asla kuma parang kusina da ba di ko na jag kamali as per picture nga insenda kan talaga nga nawara-wara na jay bado da dapat ti screwdriver nga itutudo dati police nga allegedly okay so inasarda nga pa naglukat Bombo Daniel. Apay nagturod ba dagito nga man agtatakawan wano handang tangap ambo nga police daging balay dita Bombo Jokong.
Mabalin nga nagtakaw, bumudin niya, katahan ba't tayo takaw ko taga Ilocosur. Uway. Alam mo, baka, siguro, ang muda nga naturad na lang at ha. Kasi, Oo. police pa mo te, bumudin niya, or Sumunod baka na. muda, baka awan, parang ganon. Kaya, sakto mo, no, natumpungan dahil, bumudin niya, mabalin mga panabsitin dahil, police dahil, no, kas pangarigan, no, masimpuan na tagtakaw. Uway na, lalalo na adadyo nagtibalay ng kunam. Oo, Oo. nga ro, bigyan mo na ganun, nakastart na. No? Awan pa yung matkiniti na ibaga no, mano, bumurin tikas la, mano da yung suspect, no, andabati, kwarta, kasi da yung arti damdamagot, baka, as per report gamin, ID lang, federal ID, can na issued firearm na, bumurin yan. Okay, maraming salamat, Bobo Jokong. Sa damag, manipod ti iliti baknotan para iti Bombo Reports First Edition, Bombo Mart Joshua Kabasan reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa La Union. Basta radyo, Bombo. Maraming salamat sa iyo, Bombo Mark Joshua Kabasan, tinetang report dito sa Baknutan, La Union. Kung ako may isang pulis sa po ti natakawan, natulog na kano gamin di sa alas. Sante pa niya mababasol di pulis eh. I mean, noon na jay tulog tayo, apo, lalalo no dati sa alas, kunam. Okay. Naera na nga awan nga talaga ti mapan mo rantaan jay mapan kitaan jay kwarto. Gagawin ka kabsat, di ba? O santo tinagnanda mag-enjoy sliding window na gito'y nga manibrong nangitaray apo jay isling bag ni apo PNP nga naikabil dya ayan ti Jurabax tatay nga kinalkakalkal na gito'y apo nga manibrong so di jay na itaray na jay issued firearms ni Apo Police. Gagawin ka sa tapay, nagtulog dagito yun, nga manibrongan. At dadya ti idabag nito, matandama, dya ayan ti tawa, nagnaan dagito, ikabsat, dya ayan ti sliding window, awang nga ti karubad da dya nga babalay. Nagtulog nga talaga dagito nga manibrongan. Grabe niya. Santo, itibay sapay, adangatan, alada nga, cash, wadno, dajay lang ID, kada jay paltog nga karga dajay no iso lang ti karga da sling bag. Dagdag kita mamwanta ito, madamdama gagayam kay kabsat. Okay? Pangsamantala,